Hempaskan bakteri dan jamur yang ada di kulkas tanpa harus dibilas pakai Sonic Cleaner pembersih kulkas ini. Pembersih kulkas dengan mikro antibakterial, sudah food safe, dan kandungan alkohol organiknya tidak berbahaya ya. Kotoran yang udah membandel dan berkerak kayak gini, tinggal disemprot dan dibersihin aja. Praktis banget kan, nggak perlu capek-capek ke kamar mandi dan basah-basahan. Mumpung harganya cuma 15 ribuan, buruan di check out dan aku jamin kalian gak bakal males lagi buat bersihin kulkas. Percaya deh, kalau kulkas kalian bersih, pikiran dan hati pun jadi tenang dan bersih. Yuk buruan check out sekarang!